So we explain about the differential amplifier, operational amplifier. That will be as our operational amplifier. That will inverting and a non-inverting terminal. So this is the positive negative voltage. So VB and a VN we supply. This is for the operational amplifier IC symbol. So there will be the operational amplifier characteristic. There will be the saturation current for the operational amplifier. Now, to operational amplifier ရောက်ပြောမယ်သူ့ရဲ့ပုံစံကဘာလဲဆိုရင်ဒီမှာ V positive ရှိတယ်နောက်ပြီးတော့ V negative ရှိတယ်เนาะဒီမှာအပေါင်းနဲ့အနှုတ်ဒီမှာဝင်လာတဲ့ terminal နှစ်ခုရှိတယ်အဲ့ terminal နှစ်ခုကိုမူတည်ပြီးတော့အလုပ်လုပ်တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ operational amplifier ရဲ့ဒီ positive နဲ့ V negative raising လို့တော့ဒီပုံစံဆွဲပြလို့ရတယ် Now we're talking about that this is an inverting amplifier so input voltage will be inverted by this way ဒီမှာဖော်ပြထားတဲ့ပုံကတော့ inverting amplifier ဖြစ်တယ်ဝင်လာတဲ့ပုံအားကိုမှเนาะဖြောင်းပြန်လှန်လို့ရတယ်ဒီ circuit နဲ့ဆွဲရမှာဖြစ်တယ် So this is a non-inverting amplifier we write down the equation so this is a non-inverting amplifier this connection non-inverting amplifier this is the equation for the voltage ဒီပုံစံကတော့เนาะ non-inverting amplifier ဖြစ်တယ်သူ့မှာရှိတဲ့ voltage gain နဲ့ညီမျှခြင်းတွေဒီညီမျှခြင်းနဲ့တွက်တာဖြစ်တယ် Now we also see that this one with a differentiator. Differentiator, we differentiate the two voltage. So this is a connection of the differentiator. Differentiation means that we have to find a rate of change. So this is a connection circuit. Differentiator တော့ဒီပြောင်းလဲမှုနှုန်းကိုရှာတဲ့နည်းဖြစ်တယ်။ဒီမှာဆိုရင်အဲဒီ differentiator ရဲ့ပတ်လမ်းပုံကိုဖော်ပြထားတယ်။ Then we can also draw this as this is a bow glass. So the band pass faders are both diagram. Band pass fader this is a certain band we can that the fader can pass. So this band is a pass finance as a fader. So we can draw the frequencies and the gain diagrams. So the log frequency and the gain diagram is a both diagram. We can draw this is a band pass fader both diagram. Band pass fader so our frequency band တစ်ခုကိုเนาะသူကလွှတ်ပေးတယ် ဖြတ်သွားခွင့်ပြုတယ်အဲ့ဒီ frequency band မှာရှိတဲ့ဒီ radian မှာ second နဲ့ gain ပေါ်မူတည်ပြီးတော့မှဆွဲထားတဲ့ diagram ကို book diagram ခေါ်တယ်ဒါပါဆိုရင် band pass fader ရဲ့ book diagram ဖြစ်တယ် so this equation is that we calculate for the gain equation မှာ gain equation ကိုတွက်တဲ့ညီမျှခြင်းဖြစ်တယ် and this is our phase shift oscillator when we want to change the phase we use that this circuit this is a phase shift oscillator phase shift oscillator ကတော့ဒီမှာ phase ကို phase angle ကိုပြောင်းပြင်ဒီ circuit ကိုသုံးမှာဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင် phase oscillator ရဲ့ပုံဆွဲရထားတာဖြစ်တယ် There is a type of the common amplifier so voltage follower we use the circuit diagram equation so inverting amplifier circuit diagram equation non-inverting amplifier circuit diagram equation summing amplifier circuit diagram equation differentiator circuit diagram equation so this is the ways that we can find the difference operational amplifier circuit ဒီမှာဖော်ပြထားတာကဘာလဲဆိုရင် operational amplifier ပတ်လမ်းမျိုးမျိုးပုံရှိတဲ့ voltage follower ရဲ့ဆွဲတဲ့ပုံနဲ့เนาะသူရဲ့အောက် 4R ပြတဲ့ပုံ inverting amplifier နဲ့ပုံနဲ့ညီမျှခြင်း non inverting amplifier ပုံနဲ့ညီမျှခြင်း summing amplifier ပုံနဲ့ညီမျှခြင်း difference amplifier ပုံနဲ့ညီမျှခြင်းတွေကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ် So they also there's instrumentation amplifier circuit and the equation instrumentation amplifier type 2 circuit equation differentiator type 2 equation integrator type 2 equation and the low pass fader type 2 equation ဒီမှာဖော်ပြတဲ့ပုံများတော့ဗာလဲဆိုရင် instrumentation amplifier type 1 instrumentation amplifier type 2 differentiator integrator နဲ့ low pass fader သူတို့ရဲ့ပုံတွေနဲ့ညှိနှိုင်းဖြစ်တယ်